Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan ag Glenda at taga Cagayan. Ngam sakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Vince Vergara ti Olango Malig Isabela from Zian Joseph Camos. Kastamat kada Veronica Dulay, Josephine Jose, Rose Ann Confieso, Angelo Acetura Concepcion. Makablaawan ni Lamberto Pasion Jr., Anaya Faith, Nolly, Leslie May, Tivilla Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Pasqua ken Kalati family, Ramon Kenlito Zipagan ti Kawayan City. Bakit ko ani Miriam, anak ko ada Dave AJ ken Bimbo Jr. from Bimbo Tamang ti Isabela. Ulep ken Pasqua family ni Nanay Esther ken Tatay Amboying. Parish Jane can advance happy birthday Vanessa Jake Sahonya from V Sahonya to UAE. Jim Lawrence, Mama Remy Malana, Kidlin, Kid, Ann Obinya, Pascual, Agkuran, Milo can Ballesteros family ti Sagat Rizal Cagayan from Madeline iti Hong Kong. Makablaawan pa iti Sibal Abad can Manayam family ti Gaggubutan East Rizal Cagayan from Seldi Manayam. Likod Layugan can Carantes family di Tala Union from Karen Carantes. Shout out kada Flori Castañeda, Chelay Jahabad, Jasmine Rivera, Love Giron ken Corazon Balaan, Rumbawa ken Ambatali family,
Nazarene Angela Armel kan Auntie Kila from Melanie Rumbawa. Christine kan Adonis Kilang, Rica May Lopez from JV Bawa, Titapa, San Mariano, Isabela. Makablaawan pa iti Alamo, Maliaga Bueno kan Banyel family, ti Kaagaman, Apari West, Apari, Cagayan Valley from Nestor Cuse. Takang kan Valdez family, dito'y Kalinawan Norte, Jensen kan Passion family, ti Andarayan from Mary Jane Takang. Inang Ebeth Buen iti Kalapaan, Asinggan, Pangasinan from Kier Lubuen. Kakabsat ko ada George, Jonah, Junilyn, Jenna, Janeth, Jinsel kan Mamang Carmen. Navida, Nono, Nadal kan Bunao family, Ronald, Kia kan Kian from Linelin, Bunao. Shoutout pa kada Reynaldo Vidana, Mary V. Ramon, Karen Madara, kan Bing Soriano. Advance happy birthday Leslie Sugitan from Juliet Sugitan. Makablaawan pa iti Zarsa family ti Quirino, Manido kan Galindes family ti Basco Batanes from Ruel Zarsa. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Glenda. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin adanunan to'y surat ko. Ilingad naklaangan itinagan ag Glenda at taga Cagayan, nga miti agdama kat addaak nga agtrab-trabaho dito'y Malaysia. Saan ang mailibak aday ti programa yu timay sa kadagiti pagaayat mi adengdenggan dito'y. Tamalaksid ang makaliwliwa, mapunas pa iti iliw mo di tabukod tayo apagilyan, nang runa iti lugar ang nagtaudak. Agmay saak nga anak manang, kat nilaangan tatang tikad kadwak, tanasapa apimusay ti inak gapo iti sakit. Naawisak mo tanagsurat, barang mapili ang maidrama ti padas ko, adyak tupulos malipatan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi kalkalpas ana itabon ti inak. Tatang, nakaawid ang dagiti nakitabon ka ni nanang. Agawid tayo matan. Baybay anak ko, mapay dito'y anak ko. Kasladyak kabailan na panawan, ngagmay sa dito'y ni nanang mo. Maawatak ti marikrik na yo, tatang. Takas tamot ti marikrik nak. Nga masapon nga aklunan tayo asaan tayo ang makadan na ni nanang. Ipatpatag ko unay tinam anak ko. Amom na ita. Inaramit ko ti amin tapno maisalbar ko iti sakit akimpat kan kuana. Gamdak sanggasat, tatalaga adinan nabalan. Nakitak no kasano ti sakripisyo yo. Manipod nagsakit ni nanang, tatang. Kat no makita na tayo ita. Sigurado ang maladladingitan dayjay. Gapo iti mapaspasamak kada kayo. Tsaka mo no aginggat ka ano ang may liwliwag ko na ito ang marikrik na kanak. Talaga jak pa'y lamaklon nga awan at linanang mo. Di kay agdanag, tatang. Di kay to baybayan. Kanayon nga ibilin day dinanang kanyak. Adi kay baybayan. Kat namnamaan nyo atong palok ti karikan kuan ah. Saan kayo abaybayan, tatang?
pa'y nagsapa kayo na kariing tatang. Nariwat pa ya. Nagluto ak kami nan iti pamigatan ta anak kao. Tapno mamigat ka pa isakbay amapan ka iti trabaho. Wan tatang. Kasano nga rod? Agtalinaad kayo pala dito'y balay? Saan anak? Mapaanak mo't na nagtrabaho. Ha? Amangan no agungot ni Ma'am Marga no jak pala sumrek. Nangruna kat amuna mo't anay tabo nanday dinanang mo. Agina na kayo kumapay tatang. Saan kayo pa'y anak kasubot ka dagiti puy-puyat yo? Manipod na imasayag day dinanang. Kabailakon anak, narigatan. Amumot adakkel tinautang tayo kun ni Ma'am Marga. Manipod nagsakit day dinanang mo. Maawatan na mo't siguro tatang. Saan tayo mo't nga itarayan ti utang tayo kan kuana? Nasaysaya atan ti agsigurado, Glenda. Sa balay ti ugali ni Ma'am Marga. Sapay nakakulateral to isular kan balay tayo. Iso a pinautangan na tayo iti dakkalagatan. Ala, no talaga kabaalan nyo lakit din. Sige nga rod tatang. Ngam saan kayo unay nga agbanbanog? Amano niya mo ti mapasama kada kayo. Wen anak ko, di ka madanagan. Kabailak ti bagay. Naimbag matasimrakan lakay asyong. Pasensya kayon ma'am, nabayag ajak nakatrabaho, gapoy tinapasamak iti asawak. Wan nga rod, hagam sa nabali, tanalpasan ti problemam, kan naginanan di asawam. Di kayag danag ma'am, aramidag ti amin ajak na trabaho iti kalabas. Rumbang laeng, tanay nakasamsama kanday ti garden, kan ti aglawlaw ti solar ko. Amangan no pagbalayanan ti uleg. Siya kon ti makamu ma'am. Sumagmamanulang aldaw, maisublintong ti sigod alang ato'y garden. Kastamot ti intero a solaryaw. Nasaya at matdukas tala kay asyong. Ngamnay, di mo liplipatan dyan na utang yu akwarta kanyak. Dakkel agatad day jay. Jakto malipatan ma'am. Ket agyaman nak ititulong yaw. Tilaang kidawag, ipaayandak ko may tigundaway ang makaurnong. Tapno marugyakon ang mabayadan, tinautang ko kada kayaw. Naladaw kayo matasimang patatang. Nasipngatan eh. Amano nagbanog kayo matuna yon. Saan mo't anak ko? Adalain lipas ko. Sa baling amin atalaga no damang tamtaming iti garden ni Ma'am Marga. Nakasamsamok ngamin na rin manipod jak simsimrag. Gagangay na atatang, tawan mo ti kadwayo sa bali a hardinero. Dakda kayo mat. Wan nga rod anak ko. Sapay masikuran ni Ma'am Marga amangkit kita. Iso ako nak adalo sa kadagaw tapno saan na makaungad. Basta saan nyo abigbiglaan tatang. Maawatan namot siguro. Wen, sapay impalagip na dyan na utang kukunkwana. Dakkel ka no agatad na jay. Makabayad tayong tumutlaan tatang. Agtinulong tayo. Sapay la ko maanak ko. Kahit pasensyakan ata, pati sika, kasapulan amang gad tapno makatulong ka. Pagrebengak tayo tatatang. Katnam namaan yung aramidak ti amin tapno matulungan kayo. Alan, agina na kayo biit. Tayo dasar kung ti pangrabyan tayo. Tapno makainan na kayo mutan. Amo yung matasaan amabalin nga agbannog kayo unay.
Gardinero ni tatang iti balay da mamargama ng Emmy. Baknang da, iso amanipod nagsakit, aging ga iti pimusay ti inak. Ni Ma'am Marga tinagbulbuludan ni tatang iti kwarta na busbos para iti daydinanang ko. Naistrikto ti amo ni tatang, nang runa no maipapan iti kwarta, iso akapilitan anay collateral ti solar kan balay mi iti nautang mi kan kuana. Aklunak manang, saan basta-basta mabayadan mi kani tatang tinautang na, gaputa basitla ang matisweldo, kas sales lady iti pagtrab-trabahwak a pagtagilakwan. Kas tamat ni tatang, kas hardinero. Ngem ikagkagumaan mi ti makabayad. Agingga iti maysa nga aldaw, kinasarita ni Ma'am Marga ti amak. Lakay asyong, agsarita taman. Maipanggap iti anya, Ma'am Marga. Maipanggap iti na utang mo a kwarta kanyak. Makita ket kasla na bayag unay no si kalaang tagbaybayad. Manumat laangin nga iti masusweldom kas hardinero. Kanon to paya makabayad ka? Pasensya kayon, ma'am. Apay, saan na ka matulungan di anak mo? Awan trabaho na? Adamat, ma'am. Sales lady iti may sa pagtagilakwan. Ha? Kasta ka di? Manumat laangan nga ti sweldo ti may sa sales lady. Ma'am. Apay no pagtrabaho am laangan di ti balay, tapno adakadwa ni Berta. Bakatan ni Berta, kat dinan kabailan amin na trabaho di ti balay. Kan may sa, sumangpat ni Jason, manipod balasiw tao. Sumangpet ni Sir Jason, ma'am? Wan, agawidan ditoy, takayat ko nga ison ti mangimaton iti amin a negosyo mi. Sige, ma'am. Padasag akasarita ti anak ko. Bareng no umanugot at ito'y laangan niya agtrabaho. Rumbang laang, tay supay ti masweldo na kanyak a pagbayad yo iti utang yo. Tatang, rabiin. Apay adi kay pay maturog. Anak. Apay akasta tila nga yo asim mangpet. Itay pay. Kaslada pa kariribukan nyo. Unay mata nagunagdaytan asan na ay tatang. Kasla nagdagsan unay ti pakariribukan nyo Masaknan ka ngamin iti daytaw, Glenda. Ha? Apay, may papanitian niya dayta tatang. Kinasarita nakmanan ni Ma'am Marga itay, may papan iti utang ko kunkwana. Kat nakunana akasla mabayagan ka no sakbay a mabayadak amin, no agmay-may saak nga agbaybayad. Kat? Dinamag na no da trabaho. Kunakmat nga da, ngam idinaamuan na amay sa ka sales lady. Sigurado ka no abasitla ang tisildom. Isa kinid daw na ano mabalain, agtrabaho ka kanulangan iti balay da. Saan ka no ngaminan akabailan ni kakaberta ti amin na trabaho ijay? Kasta ka di tatang? Wan anak ko. Isupay ka no ti sweldom amay kisay iti utang ta amay bayad kan kuana. Tatang. Hangam no mabalin, jak kahit amay raman ka iti daytoy anak. Tatang, mabalin ayamat abaybayan kayo amang risot iti parikot abukbukod yo. Anak dak, isaarumbang laang at tulungan kayo. Anya ti kayat mo asawan anak ka?
Mayatak tatang. Ha? Umanugot ak nga ijayak laangan balay da ngagtrabaho. Husto mo ti ko na ni Ma'am Marga. Isupay di maibayad ko ang maikisay iti utang tayo kan kuana. Kaya't mo tagbalin ababaonan ijay, anak? Wan tatang. Awan matdakas na nagbali na kababaunan. Kayat ko pa'y ata kanayon kayo makitkita kan mabambantayan. Tamay may santon ti pagtrab-trabahuan tayo. Glenda, kasano talaengan no maibayad amin itinautang ko ti sweldo tang agpadpada? Kasaritak ni Ma'am Marga. Ano mabalin, di naalaan amin asweldo ta tatang. Tapno adamot mabati kadata. Maawatan naman siguro no bilang laeng tatang. Ay na, agyaman akan ka anak ko. Kat pasensya kan tanairamraman kan iti daytaw aparikaw. Naimbaga-bigat yo, Ma'am Marga? Sika ka DJ Balasang nga anak ni Asyong. Siyak nga rod, ma'am. Naimbag man tay manugot kag agtrabaho ditoy akas babaunan. Uwan, ma'am. Kayat ko launay. Tapno makatulong ak agbayad iti utang mi kada kayo. Kan tapno mabambantayak pa iti amak. Kasta, sa bagay. Ipakaasikla ko, ma'am. Numabalin, saan nyo ko mga alaan amin asweldo mi kan ni tatang. Tapno adamot pangalaan mi iti para kada kami. Awad parikot iti dayta. Basta ti kayat ko, ag tinulong kayo ka ni Berta kadagiti trabaho ditoy. Ngam, inton sumangpet ni Jason nga anak ko. Kayat ko asika mismo ti mga sikaso kan kuana. Nawatam? Wan, ma'am. Naawatak. Diyak kayat nga dadto may bagati anak ko. May papanay ti panangasikasom kan kuana. Namnamaan nyo nga ramida kami nakabaalak, ma'am. Di kayag danag. Nukas na nga rod, agin kinaawatan ta. Sige, mapad kay tayan ni Berta. Tapno may suro na kan kadagitinas kan at trabahom ditoy. Ison, ti baka amukan ka. Wan, ma'am. Kumusta ti umuna nga aldaw mo ayan da mamarga anak? Kas nakita kat makumikom kalaunay itay. Tinulungan kami ni Nana Berta tatang. Kan insaganak ti silad ni Sir Jason. Ta sumangpot ka no. Aywan anak, sumangpot at talaga tayo sukanon ti mangimataon kadagiti na panawan ni Papa na ang negosyo da. Saan nga min nakabailan amin ni Ma'am nga asikaswan? Sapay siyak ti pinusgan ni Ma'am a personal ang mga sikaso iti anak na tatang. Tatang, ang mga nauyong mo ti anak na. Ay, di ta ka anak without Glenda. No kasano ti kina-stricto ni Ma'am Marga, isuma ti kinasingpot ni Sir Jason nga anak na. Ha? Agpaiso tatang? Wen, anak. Iso adi ka madanagan. Awan ti agbalin aparikot mo kan ni Sir Jason. Nakasingsingpot. Kanamo na ti makibagay kadagiti marigrigat akas kada tayaw. Ay, agyaman nga rod no kasta. Talaga nga dapay kit din buteng ko. Amangan ko nak no agpadada ka ni Ma'am anauyong. So nga ni ti ugali da anak ko. Iso nga ron nga do ti mangayat ka ni Sir Jason gapu iti kasya agalad na. Tatang. Iso adi ka madanagan. Alan anak ko. Aginanatan tani. Adalaman ti rabi eh. Masapa tamanin amapan nagtrabaho iti ayan da mamarga inton bigat.
Jak nagpangadwa nga imanugot iti panagtrabaho, kas babaunan iti balay da Marga manang Emmy. Tapno matulungak ni tatang nga agbayad iti nautang mi akwarta. Naistrikto ni Ma'am Marga, ngem kinabaelak adanggayan, akas matlaeng ken ni tatang. Iso na bayagan a hardinero dati amak. Awan mo tinagbali na parikot iti trabaho, taadda ni Nana Berta amang igigiya kanyak. Aging ga iti dimtang ti kanito nga isasangpet ti kakaiso na nga anak ni Ma'am Marga, ni Sir Jason. Maragsakan nakta si magput kaniho. Kumusta ti biyahem? Nawatiwat ti biyahe, mama. Ngam okay lang. Kumusta kayon? Ay, kasmatlay ti sigod. Makumikom ka nagiti negosyo tayo. Ang amita, amo ka makaangas akon. Gaputadakan akatulungak. Wan, mama. Di ka agdanag. Makarelax kayon, tadakon. Day ta tinabayagay nururay ko iho. Naimbaglaangan tadakan. Kumusta ngayon mo't datataas yung kan Nana Berta? Ay nasaya at damat. Ngam ni Asyong. Pimusa iti asawa na. Iso anabit pa yan nagsubli ang nagtrabaho ditoy. Kasta ka di? Kaasimat gayam ni Tata Asyong. Mabitla ang iho. Glenda! Umaya kun, ma'am. Anya ka diti masapol yung, ma'am. Isagana yun ka ni Berta ti taraon para ka ni sir mo a Jason. Matungpal, ma'am. Naimbagnal daw yun, sir. Panawan kayo, pay. Adamat ka barbaro ka duwayo, mama. Ni Glenda dayjay. Ti balasa nga anak ni tatam nga Asyong. Anak ni Tata Asyong dayjay, mama? Naimbagmantad da ditoy. Inala ka kadwa ni Berta. Kantap no dwada ka ni Asyong abasingir ko iti utang da. Anda utang da kada kayo? Wadi ho, dakkalagatad. Inusarday di nagsakit kan pimusa iti asawa ni Asyong. Nakakolateral garod kanyak ti sular kan balayda. Sikamat, mama. Apay nangala ka pa'y lang iti collateral. Nabayagin niya agpapaay kada tayo ni Tata Asyong. Saan na atarayan ti utang na? Ken, pagan ano yu ti balay kan sularda. Nagado ti sanikwayo. Nasaysaya at dayjayan. Tapno amuda ti agbayad iti utang da. Nairamraman pa yun di anak na. Ay, rumbang lang. Ang tinulong da nga agbayad kanyak. Adto yan ti kapeyo, sir. Kan nakasaganang matan ijay banyo ti mausar yung agdigos. Agyaman na Glenda. Umay ka. Danggayan nak ngagkape. Ay, saanan, sir? Nalpas kamin kanina na Berta. Ada ka di pa'y masapul yo, sir? Awanen. Mabalin ka din agsarsarita tapay? Sir, ang mga naugungot ni ma'am, no makita na ka makisarsarita latan kada kayo, kat ado pa'y ti matrabaho di ti balayo. Di ka agdanag. Rimuaran ni mama. Ada na panan na. Alan, agtugaw ka pa'y dito, itagsarsarita ta. Sige nga, Rod, sir. Glenda, di ka ko magbabain. Nigayam tataas yung taamam? Uwan, sir. Amom, nasingpot ni tatang mo. Isa nagasat ka. Uwan gayam. Apay asimbrag ka babaunan dito eh. Saan ka din nga eskwela? Nagsardengak sipod nagsakit day dinanang, sir. Aging ka itipim musay. Lading itak tinapasama kiti inam, Glenda. Agyamanak, sir. Hun gayam.
Ipakada ka ni Nana Berta. Tanong mabalin, kuyugan na ka mapan ijitalon. Kaya't ko asarong karan dagiti trabahador ijay. Naskan ka di pa'y asumurutak, sir? Tasi kati pinusgan ni mama ang mga sikaso kanyak. Saan ka di? Iso asa di naman ang lugar tayan ko. Di pa panak. Rumbang lang nga kadwa ka. Naglawa talaga ti kataltalunan nyo, sir. Puno day taglenda. Day ti may saan na panawan kada kami day di papa. Isanas kan nga si kaswak. Naibaglangan tanasingpot ti amin na trabahador ditoy. Gaputa na singpot kayo mat, sir. Isa nagagat na nagtrabaho. Kan, isumati ko na kanyak ni tatang. Talaga na singpot kan managtulong kayo kano. Napatag kanyak dagiti trabahador, Glenda. Tanawan da. Kasanulaan ti talon. Talaga na idumduma kayo kadagiti dadduma abaknang, sir. Among Glenda, awan kwenta ti kwarta. Ti kapatgan katipan nakilangan iti sa bali a tao. Nang runa kadagiti trabahador. Tanawan da. Awan mo ti pagmamaayan ti talon. Saan ka di? Pudno dayta, sir. Wan gayam. Mabitlang tayalaan kayo iti danom, sir. Makapawaw ti pudot ti panawan. Nadaga ang unay. Glenda, sipod si Mang Putak, talaga di nakbinaybayan. Katagyaman na kiti kanayo na panangkad kaduam kanyak. Ken ti panangasa si kasom kanyak. Aramidak lang ti trabahok, sir. Kan pakaragsakak ti agserbi kada kayo. Amom, nagasa tagbalin niya asawam. Napintas ka na singpat ka. Sir? Di mo ko mapagarupan naman ang gundawayak. Ngamda mo pa ilapan nakakitakan ka. Nakayawan akon. Kat bayat amo may bayag ti panagkuykuyog ta. Diyak nalapdan tiriknak nga agrayokon ka. Sir? Ay-ayatan ka, Glenda. Kat nakasagana ak amang ipanaknak daytakan ka. Mga numakmaklaat kayo laang, sir. Agdumat estado tayo itibiyag. Nabaknang kayo. Idinto tamarigrigat kami laang. Mga nalipatan nyo no apay nga daak dito nga agserserbi kada kayo. Gaputa si uutang kami ka ni tatang ko kada kayo. Glenda, awan pa kay naiganday tayo ti marikriknak para kan ka. Kan may sa. Kaya't kumatla nga ipagsatiriknak. Saan ka matapilitan tapno ayaten nakmat? Saan nakakasta, Glenda? Kinapudno na. Saan ka narigat nga ayatan, Sir Jason? Taiti panawan apa nagserserbikan ka. Napanaknakak anasaya at ka tao. Ngam, diyak kaya ta panunutan dagiti tao ama ng gundawayak. Nang runa ni ma'am. Saan ka nga apura na mga klon kanyak, Glenda? Makaurayak. Aging gay ti matingiting mo tiriknam. Kat maduktalang magayat kamot kanyak. Di tatiwagas ko amang ipanagnak. No kasano ti kinapudno ti panagayat ko kan ka. Glenda, anak, agsarita taman. May papanitian niya, tatang. Mapalpaliiw ko na singad kayo una yun ka ni Sir Jason. Tsaka ita panunutan da ito yung ada ka din nagkinaawatan yaw. Ha? Awan, tatang. Nasingad kami lang ititunggal maysa.
Mabalin na kasta ka kan kuana. Ngem sa balay ti mapalpaliiw ko kan ni Sir Jason. Lalaki ak anak ko. Kahit amok no agayat ti may sa alalaki wano saan. Akto nagtatang. Agar-aram kanyak ni Sir Jason. Kahit agayat kamert kan kuana. Jackie Libak. Agayatak matan kan kuana. Nang pampanunutak ti baet ti estado tayo iti biyag. Nasaya at napanunot mo day Glenda. Amom anak, di ka mababalaw no nasursuro mo nga ayatan ni Sir Jason. Gaputa na singpet kan nasaya at tao. Saan mailibak kan ka ti kababalin ti inana? Sigurado panunutan na at ilaang kinabak ng dati inalman mo. Iti ka nito makirelasyon ka iti anak na. Amok day tatatang. Isa pampanunutak ti umadayo. Saan atap no liktikak? No dikat, kayat ko mapanak na kanda asa anak manang gundaway a tao. Nay, anya ti kayat mo asawon anak ka? Kayat ko ti agabrod tatang. Agtrabaho ak ijay. Tapno makabayad tayon ton ka ni Ma'am Marga. Kan tapno makaurnungak. Kat maipaayan kamot iti nasaliwanwan abiyag. Babaan iti panagsalukag ko. Saan ababaan iti kinabak ng da Sir Jason? Kabaalam nga aramidan ti kasta anak. Kabailak tatang. Kat no makauray ni Jason, kano talaga na ituding ada kami ti para iti tunggal maysa. Mapasamak to day tatatang. Sapay ko mata ipaayo ti bendisyon nyo iti daytoy nga aramidak. Nakasaganak amang suportay ti anyaman at tartarigagayam anak ko. Basta agan anad ka akanayawn. Anya ka dito importante nga ibagam kanya Glenda. Tayo nawis nakpay dito kataltalunan. Adda na patag nga ibagakkan ka. Katsapay ko mata maawatan nak. Anya dayta. Aklonum ka din tinabayagan nga idardarirag ko panagayat ko kan ka. Ay ayatan nakadimot ten. Jack ilibak. Adamatan marikrik nak para kan ka. Jack pa'y mabalin nga aklunan ti panagayat mo. Anya? Ngam, kunam nga damot ten marikrik ng para kanyak. Jack ilibak. Ngam saan aday ta ti pagsaritaan ta? Agpakadaakan ka, Jason. Kayat ko ti umadayo. Ngam, apay nga Glenda? Agtrabaho aki di balasiw tao. Kayat ko apanagnakan iti bagik. Akabailak apasaya aton ti panagbiag mi kan ni tatang. Babaan iti bukod ko panagsalukag. Kan kangunaan na. Kaya't ko mabayadan amin nga utang mi kan ni mamam. Glenda, saanin anas kan nga aramidom dayta? Di mat ko nam makauray ka? Ita panaknakam dayta nga imbagam kanyak. Jack kaya't panunutan ni mamam. At ikinabak nang yu ti al-almanak no bilang aklunan ka. Bayam ama ipanagnak ko kan na dayta. Talaga na isang sangayan ka babae Glenda. Naidumduma ka. Kat gapo iti dayta na ibagam. Mariknak anakarkaro pa itan nga agayatak kan ka. Jason. Kat kasi tinaisawang ko din. Nakasaganak nga agoray Glenda. Orayek ti kanito ang maaklon mo ti panagayat ko kan ka. Kat suportaran kay ti kayat mo ang mapasamak. Gaputa husto ka. Saan arumba nga may kanti inak iti rason. Tapno pagduaduan na taanyaman ang marikrik ng para kanyak no bilang laan. Maawatan ka, Glenda. Agyaman ak, Jason. Mangnamnamak iti amin nga imbagam kanyak. Ulitek.
Agyaman ak unay kan ka. Iti ababa asarita manang Emmy, nakapanak dito'y balasi o taaw. Iti pagilyan a Malaysia, kat nagasatak tanasingpet tinagbalin nga amok. Inaramid ko ti amin akabaalak, tapno mapanagnakak iti amok, anasaya at ken nagagetak. Kat sa anak anapaay, tapagtaltal kan nakitan no maipapan iti negosyo na dito'y Malaysia. Aklonat manang, ininot ang mapaspasaya at ko tibiyag mi kan ni tatang. Kan nabayadak mat aminan nga obligasyon mi kan ni Ma'am Marga. Manipod nagabrodak manang, saan anaputod ti komunikasyon mi kan ni Jason. Kat marikriknak anakarkaron ti panagayat mi iti tunggal maysa. Amok ano pa'y jakpay diretsaan nga inaklon ni Jason, marikrik na nga ay ayatak matan. No bilang agbalinan nga opisyal ti relasyon mi, jakton bumdang asumango iti inana. Gaputa damotan maipakita ka pa nagbaliw ti kasasaad mi iti biyag ken ni tatang. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Glenda. Glenda pagayam ko, nagpintas man ti pakasaritaam. Pinanaknakam asaan nga amin nga agayat iti baknang ket ti kinabaknang laeng ti almananda. Ket bilibak kada kayo adwa, gaputa uray adayo kayo iti tunggal maysa, maiparparik nayo latta ti panangipatagyo iti tunggal maysa. Sapay kumatamanayon ti panagayatyo, ket makabukal kayo meten iti naragsak a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan kan panubo, lidah.